Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali dalam pembelajaran kelas 5 yang akan kita bahas tentang pengertian batu batikam dan makna batu batikam. Yang pertama, kita bahas tentang pengertian batu batikam. Berbicara mengenai batu batikam berarti berbicara tentang Datuak Katumangguangan dan Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Sebab batu batikam ini hasil dari tikaman tongkat Datuak Katumangguangan dan keris Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Menurut Tambo Minangkabau, Datuak Katumangguangan mulanya bernama Sutan Maharajo Basa, sedangkan Datuak Parpatiah Nan Sabatang bernama Sutan Balun. Sutan Maharajo Basa dan Sutan Balun adalah saudara seibu, tetapi lain ayah. Sutan Maharajo Basa merupakan kakak dari Sutan Balun. Keduanya kakak beradik, mempunyai keahlian dan kesaktian yang berbeda. Suatu hari mereka berdebat mengenai masalah undang-undang, yakni undang-undang tarik balas. Undang-undang ini mengatur barang siapa yang membunuh, dia harus dibunuh pula. Bila ada yang memukul, harus dipukul pula. Undang-undang tarik balas ini tidak disetujui oleh Datuak Parpatiah Nan Sabatang dengan alasan, apabila ada anak nagari yang membunuh, dia akan dibunuh pula. Berarti raja tidak memberi kesempatan kepada si pembunuh untuk bertaubat dan memperbaiki akhlaknya. Apabila ada yang memukul, dia akan dipukul pula. Berarti bertambah banyak anak nagari yang mengalami kesakitan. Alasan Datuak Parpatiah Nan Sabatang ini tidak diterima oleh Datuak Katumangguangan, karena sifat pemerintahan Datuak Katumangguangan titik dari ateh yang memutuskan ketentuan itu adalah kepala pucuk. Akibat dari perselisihan paham ini, terjadi perdebatan yang sangat seru antara kedua datuak tersebut. Akhirnya, Datuak Parpatiah Nan Sabatang menyadari akan kesalahannya yang telah menantang kakaknya di hadapan penghulu yang banyak. Keadaan ini cepat diketahui atau diketengahi oleh Datuak Suri Banego-nego sambil berkata, "Saga yakin pertikaian ini untuk kebaikan, ibarat pepatah basilang kayu ka dalam tungku, makonyo api nan hiduik." Pertikaian antara Datuak Katumangguangan dengan Datuak Parpatiah Nan Sabatang diakhiri dengan perdamaian. Datuak Katumangguangan bersumpah, ka ateh indak bapucuak, ka bawah indak baurek, tangah-tangah digiriak kumbang, jiko mungkie dari kabanaran. Setelah mengucapkan sumpahnya, Datuak Katumangguangan langsung menghentakkan tongkat jenawi halusnya ke sebuah batu. Tongkat itu tembus sampai ke balik batu. Kemudian Datuak Parpatiah Nan Sabatang juga bersumpah, "Salamo batu ko masih balubang, bakeh tikaman karih pusako ko nan janih bapantang karuah, adat limbago akan bakambang, gantang didirikan akan dilunjuangkan isinyo. Tuah sakato bapantang lapuak dek ujan, bapantang lakang dek paneh," sambil manikamkan kerisnya yang bernama keris balempo ke sebuah batu yang lain. Dari cerita ini dapat diambil kesimpulan, batu batikam artinya batu yang ditikamkan untuk melambangkan perdamaian Datuak Katumangguangan dengan Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Sesudah terjadi perselisihan antara mereka berdua yang berselisih atau bersalah paham, perdamaian semasa manusia sangat dibutuhkan untuk menjalani kehidupan, baik di dunia maupun di akhirat. Sesuai dengan firman Allah dalam surat Al-Hujurat ayat 10, "Sesungguhnya orang mukmin adalah bersaudara. Karena itu, damaikanlah antara kedua saudaramu dan bertakwalah kepada Allah, supaya kamu mendapat rahmat." Perdamaian antara Datuak Katumangguangan dengan Datuak Parpatiah Nan Sabatang dilambangkan dengan tikaman tongkatnya ke batu. Tikaman ini menandakan hati yang suci. Pepatah Minang mengatakan, "Putih kapeh dapek diliek, putih hati bakaadaan." Beliau berjanji sama-sama menerima musyawarah untuk mencari kata mufakat. Makna batu batikam terkandung dalam sejarah batu batikam antara lain sebagai berikut. Yang pertama, lambang perdamaian dari perselisihan dua pemimpin yang berbeda aliran di Minangkabau. Yang kedua, orang yang arif dan bijaksana tidak menjadikan perselisihan dengan dendam kesumat, tetapi perselisihan itu dijadikan lambang perdamaian yang berguna bagi dirinya sendiri maupun orang lain. Yang ketiga, menunjukkan kesaktian antara Datuk Katumangguangan dan Datuk Parpatih Nan Sabatang. Dan yang keempat, batu batikam merupakan peninggalan sejarah yang dapat dijadikan sebagai objek wisata atau sebagai media pembelajaran. Itu saja yang kita bahas pada kesempatan ini. Terima kasih. Semoga bermanfaat.